Фестиваль Амыраны рухс архайджытӕ сӕмбырд сты Дзӕуджыхъӕуы фӕсивӕды галуаны. Уым кадджын уавӕры схорзӕхджын кодтой ирон национ театрты фестивалы уӕлахиздзауты. Равзӕрстой сӕ ӕхсӕз номинацимӕ гӕсгӕ жюрийы уӕнгтӕн уый ӕнцон хъуыддаг нӕ уыд. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ архайджыты нымӕц рӕзы, сӕ курдиат та бирӕвӕрсыгдӕр кӕны. Иууылдӕр драматурги ӕмӕ ирон театралон традицитӕ базонын нымайынц сӕ сӕйрагдӕр хӕсыл. Гала-концерт бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ дӕр. Сценӕйыл сфӕлдыстадон къордты архайджытӕ сӕ курдиат ӕмӕ тыхтӕ не вгъау кӕнынц. Алы сывӕллон дӕр фӕнды уӕлахиздзау суӕвын. Уӕлдай ӕхсызгон та сын у ног хӕлӕрттӕ ссарын. Конкурсы архайджытӕй иу Кокайты Динара. Чызг кӕд йӕ фидӕн актеры дӕсныйадимӕ не сбӕтдзӕн, уӕддӕр ӕй фӕнды фӕлтӕрддзинад райсын. Театры фӕндагыл нӕ цӕуын, фӕлӕ уӕддӕр куыддӕр ацы рӕстӕгмӕ тынг тынг бахъуыды кӕндзынӕн. Базонӕм бирӕты ӕмӕ азӕй-азмӕ дӕр вӕййынц ам ӕмӕ тынг ӕхсызгон сӕ вӕййы фенын. Нӕ тыхтӕ, нӕ цӕттӕдзинад бавзарӕм. Ацы аз фестивалы республикӕйы районтӕй архайдта 200 сфӕлдыстадон къорды, ӕдӕппӕтӕй 1000 сывӕллонӕй фылдӕр, се хсӕн Хуссар Ирыстон ӕмӕ Лабӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Сӕ фылдӕр Амыраны рухсы фыццаг хатт нӕ архайынц. Не скъола архайы уже мӕнӕ Амран кӕд сӕвзӕрд стӕм, стӕм архайджытӕ, стӕй уӕд стӕм уӕлахиздзаутӕ алы аз дӕр. Кӕй раластам, уыдон та сты кӕстӕр фӕлтӕр. Кӕстӕрты раластам уый тыххӕй ӕмӕ уыдон дӕр сты нӕ ТЮЗ-ы архайджытӕ. Уыдон дӕр сӕхи равдисой сценӕйыл, стӕй уӕд ирон ӕвзагыл фылдӕр куыд архайӕм ӕмӕ фылдӕр куыд дзурӕм, иуылдӕр тынг архайӕм. Фестиваль ацыд дыууӕ къӕпхӕнӕй, фыццаг муниципалон онлайн-хуызы ӕмӕ финал. Аст номинацимӕ гӕсгӕ фӕсивӕды арӕхстдзинадӕн аргъ кодтой жюрийы уӕнгтӕ. Се хсӕн ирон театры актертӕ. Амыраны рухсы сӕйраг нысан канд аивадон рӕзт нӕу, фӕлӕ ма мадӕлон ӕвзагмӕ ӕрыгон адӕмы ргом раздахын. Азӕй-азмӕ чи архайы, уыдон бӕрӕг дарынц, уымӕн ӕмӕ азӕй-аз равдыст се сфӕлдыстад тыхджындӕр вӕййы. Нӕ фӕнды, цӕмӕй театры фӕрцы, театры хуызы нӕ фӕсивӕд иронау дзура, уымӕн ӕмӕ чидӕриддӕр дзы архайы, уыдон хъуамӕ архайой иронау. Тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд ирон ӕвзаг рох ма кӕна, фылдӕр дзурой. Афтӕ уыди, ӕмӕ чи зондзӕн, уыдзӕн азӕй-аз цы сывӕллӕттӕ архайынц, уыдон театр бауарзынц ӕмӕ сӕ театры фӕндаг, сӕ цардфӕндаг ын равзарынц. Бирӕты уӕлдӕр къӕпхӕнмӕ скъолатӕм бацыдысты, колледж культурӕмӕ кӕнӕ нӕ университеты аивады факультеттӕм, ӕмӕ нын уый тынг ӕхсызгон у. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджынгонд ӕрцыдысты кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Ӕхсӕз азы дӕргъы мадзал бацӕттӕ кӕны фӕсивӕдон театр «Амыран». Конкурс аразджытӕ йӕ фидарӕй зонынц, сӕ гӕнӕнтӕ ноджы парахатдӕр кӕй кӕндзысты, уый. Сӕйрагдӕр та ирон ӕвзаг ӕмӕ аивад райрӕзтмӕ бавӕрд та ноджы фылдӕр кӕй кӕндзӕн. Калоты Дзерассӕ, Суанты Алан, Ирыстон хабӕрттӕ.